Jora sampaui phaikha kheto o ali sarlainani. Tabuk jotono jani jani kheto o ali sarlainani bagwi maichwlam sailaimani jora. Jora bo sampaui phaikha kheto o mai borlainani. Obo haino tini mangpili TTAADC chongmari samparwk sampaui phaikha. Obo hai khwlaino habao nokhorjak TTAADC hapangni borom gwnang EM Baburanjan Reang. Obono sakha tini borom gwnang EM Baburanjan Reang, Tiprasarokni langma, chathai, tongthai, nwngthai wngkha o TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. O ADC amchoi Tiprasarokno nukhung alada khlai, bagma hai khlai bagwi rijak. Phiya kwbangma borokno ampai lai tongo o TTAADC no swbaiwi borokni yaphao tlangnani naiwi tongo hinwi. Phiya tong kosong lukurokbo sio bwskangni chongmario Tiprasarokni yaphao khlai manya hwnkhe Tiprasarokni thinang bebak mwnago kwlai thangbainai. Obo hai khwlaino tini kok pirkha bubagrani dagimung bai rang puisa cherna lepsani bagwi ta thokaijak baidi. Tini dophano khibiwi rang puisa khoksa khoknwini bagwi dophano kebengwi samung tangwi tongkhai thinango nini ani jotoni bwsarokni thinang mwnago kwlainai. Kutai phatijak, yaklap kwrwi, khwnai chengkharo rabjak, obo hai khwlaino chini thinang mwnago kwlainai. Sisa sidi, thinangni bagwi naharwi himlai chidi hinwi sawi khwnarikha borom gwnang EM Baburanjan Reang. Naindidi chini Twikhireng koktwmani mangpilio. Teliamura phaidi. Purbe role rom rom srao misil ponto khemaya. Abodi khe tong skru cha skru kwrwi khe chini borok no mane skri mo bai sro. Damsara bazar jora se kama khe chwng phaing pai lamaya. Khenma chwng phai paiye ta o Damsara bazar no chwng ai sai khe yak twi mi de khe twi ma. Abo sponi phaing chwng thaha tongmon bai, chwng raja ni loge tongmon bai. Being phatar bo raja no support kheye tongmon bai jema tong rok ya. Abon bai ta o nangmole chwng bo lama no no chwng rom khe hamnai, buktwi lama no rom khe hamnai. Himo ma sale ma bai ma phaing bo. Nang khatungmo pho tongnai, khabaimo pho tongnai, nangmo pho tongnai, chwng sio. Tini chwng problem mo pho chwng sio. Lama kuma twi, current, school, san thang khe chini ADC area o. Chwng khokchi mole, pai mole, mane sa pho boriya no. Are phi pho bo khokchi chok se, chini o khomata maiye chwng sason khe mai khe se abo lama le solution phai. Khe tao bini yak ding samung ma tangmo ba, pa bini no song nang tong. Tini o lama tongha, ma tang khe ni pho ta PWD mane pa state ni under o se ko. State ni under o chwng ma sa. Nini twi kau sa ni pho state ni under ma sa. Nini ponchayat ni ration separate khe ni ponto se state BDO no sama tongha. Abo jaga o chwng chini poribar bukhok nai de, tini chwng lama swnam nai de, tini twi khe nai de, chini borok bai samung tangma bai chwng no khomata ri mong khe chwng khe mai khamo. Bini no tre keha no song sa tong nang. Khe abodi ma khomata mani bai raja tini o fight khe tongo ba. Tre chwng bono phai rilegra nai nang. Moni kauma o ma phai kau. Khe are phono abole nang jan jani nisi mono, are pho chwng chini samar mano phaima sam kau se. Chwng bo ye chwng kaham hamya ma salainai, ma msilainai, ma bujailainai bodi na. Mangkhe party to, bangma party to o democracy country o tongnai no, tini o je jat party bo phai kau kaham bo saphainai. Bui bui dao dao khe chwng no ha sorkar yaphai pere khe, kau khomata yaphai pere khe. Tangmole he he ake snok tong chwng. Purbe BJP phaiya kho o, nini CPM rule khe tong pho, abo pho same brang le, brang bro bo no tango. Ta uchi BJP no chwng slaiye cholo paltai hinkhe TP bo, a BJP bo same abo brang bro bo no tango. Khe chwng le je brang loge rupre anma bai chok song tong ha ka. Yak mar khe bo yaphai riya. Yak mar khe bo yaphai riya. Chini khomata khe bo riya. Chini ham panda, ham phreng, ham panda, ham phreng chini bo khe bo ma bo kheya. Jugenis jepho thang kha ye sa ye tong pho abo pho khna phiya. Khe samo hak tor klau bai sa phu khe e, e no he o. Are pha abo samung practical o asuk wngya. Khe abodi khe mung khe wnglai tongmi, solai phaing thiya hindi khe wnglai tongmi. Chwng khe nok ha aroni experience wngmai ha, nang pho nang ha, nang phoro tongya di, tongya di, 20-25 bosor thaya, tang ha. Nang phoro hani poristiti nok ha Tripura o Othocho chwng Kongbara rokni ha chini rajyo chwng hinmaio. Raja sa onsio chwng ha bo ha le chini se. Hwn tongmo jaga se tao bini haphaiye jang phatarni borok haphaimani karono Bangladesh ni borok, bishes khe aroni Hindu Bangali rokni disti. Brang haphai thangmani simi se koi chwng to demography change wng thangmo ba. Roni je tongnai manslai pho brang se bang thang phai khe ang thang khe. Gonotontro ba je bang no ha twi o. Twi phang pho brang ni ha. Jeba tang brang no yaphai ri je thang pho abo brang no phaing rim di nong to ha chwng le. BJP o vote ri ha mane brang no phaing rim no ha. CPM no ripho brang no phaing rim no ha. Congress ripho brang no phaing rim no ha. Ani nukhungo nung se twi phis. Abo de khe yaphai rim de khe khlai tong ha na. Nung char khe ma cha de cha ja. Yang baye chwng khe naio phaidi bo raja ni loge o tongye jrom singye taksan tong nai gana. Success ong de ong phi khe de khe phi mai khe phi mai ya. Chwng nai ha bo siba le fight khelai nai mi khelai nai mi no khelai mai ya arpho. Aboroni bisingo chwng ekta step le kal kasa. Agreement jora le khiri ha mane koi brang ho ma bui le ma bui gra ha. Bo bo samung le chwng ma khenai hino. Kintu ta abo agreement khe pai ho achuk phi tei na kha, churi phi tei na. Ge ta khe implement khe ri na nai. Jemon ta na agreement khe ha. Nani implement wng yang to khe abole ortho kwrwi kon di. Agreement khe mi khe ba sa mohale implement khe no ani nang di bra. Khe khe ya kho sorkar. Abo sorkar no mojburi khe ma chwng nangnai. Abo de khe wngmaya ya si khe chini biskang se tre khokchimo phainai. Mamo khe hingmote nung sorkar tong ba brang le rang kho puisa brang o tongo. Police proshashan bo brang o tongo. Brok bo brang se bang. Economic, orthonoitik rang o, rang kho puisa bo brang ya o se. Chwng le brekhe se paisini brang o. Khe tao pho bo ADC hiye chwngno je ri ye temo. Bharat sorkar bai khe, ain bai khe, songbidhan ni matang bai khe, bole bo Kongbara rok bai tribal rok bai brani special brani jaga omo dei o brani odhikar mangnai. Yeri omo manwi no tongbo ese tini bo ha kwrwi thang khe bo jodi buphai ha mane chwng le ses wngwi no ha. Ta o sak cha tongmo le drao tongmai mo le bo ha mo le at least chini o tong ko aswk. Bo se abo ha no pho chwng chini control twi maya. Abar Tripura sorkar se control khe tong. Bo se sikhok le lama ya mo khe o Bharat ni songbidhan jotokhon bo Sixth Schedule no buphai ya hale sikhok le lama ya. Roni ha brang pai pho pai maya, pha pho pha maya. Abo mohale kha. Kintu arpho ma khe ha nogor ponchayat snammo bai. Tini jekhane sekhane brang tongmo area khe khas land hinwi snammo imo bai. Khe khe ye hale pai no la tong ha brang tongmo jaga le register khe no la tong ha brang. ADC area othocho. Niyom mote khe aro khas land pho, forest land pho, abole brang le paime ne pho kwrwi so nai se. Mangkhe borok le brang ni ha ya de. Chini bai dulok mo ha se. Kintu brang le abono policy khe ain yak pha tongmo ba. Aro assembly o chonglaiye joto montri rok chapmano hinkhe koi decision lamai mong to ha brang le khobata ya ori temo ba. Ain se tongphimo ba. Assembly o decision lama mane abole ain porinoto wngba. Hinkhe je Tripura ni ain ni mote o brang khe tongha. Hinkhe ba sob kisu mane joto no brang wngkha. Abono chwng pho khausima tongmo khe pma, bo sa tongmo jora no pho chwng chai rw ye rom rw maya hinkhe future le chini pain no ha. Abo bo enang joto no palma sai. Kau lari maya, bujai pho lari maya hindi mai. Ari pho biskango tre chwng tre borok no je bujai mai mon jora bujai ye chini borok no twi mai khe asa khe o je mohale chwng wngmano abo se pal rigra ma nangya. Men kau khe kaha tong tong sing phi khe taksa phain mai phio na kau khe abono bo e pal ma sai kau no.